Nyob zoo na ib tsoom saib na, hnub no kuv coj peb los saib kuv tus nyuam nyuj dav dub na. Nyuam qhuav yuav los txog ntua no xwb, khav tas zog, zoo nraug tas zog na tus no. Kub ti tshaj plaws li, ntab zoo tas zog li. Ntab ncau ob tawg ib yam nkaus li wb tus kaim kauj dhau los na tus no. Tawg ib qho pem ib qho nrad na. Tus no ntab zoo tshaj plaws, plaub sib tshuam siab tas zog na tus nyuj no. Khav siab nraus tshaj plaws lawm. Yim hauv pliaj nyob siab kawg. Plaub sib tshuam siab siab, tawm taub hau tuab tshaj plaws li tus no. Yim nrab qaum nyob li ib noo na. Rau tes rau taw zoo tshaj plaws li na tus no. Tso ces nrau xwb na, nyuam qhuav los nqis plhuav tsheb twb tsis tau muaj 10 nas this no. Khav tshaj plaws li lawm, tus nyuj nyuam qhuav ntes tus nyuj tseem qus qus na. Kub ces loj thaiv tshaj plaws lawm tus no. Kub loj thaiv tshaj plaws. Nrau xwb, nkag nav no xwb, peem qhi mus. Npaj tiag tiag tiag. Koj tias puas muaj leej twg thiaj muaj tus phim? Tub tsa tus tsis nrau. Laus dhau yus tsis kam tso. Tus no yim zoo tshaj plaws li, plaub ntxhib tshaj plaws, ko tw ntev ko tw muag muag na tus no. Tswv tshiab ces tseem mus tsis tau ze heev, tus nyuj nyuam qhuav ntes xwb. Qhuav ntes kiag cog ntswg ces coj los dai tau ib nyuag tog hli no xwb na. Los nyob ntawm kuv heev kawg peb hnub ces da dej laib, yus kov tas li. Yog tes taw los quav li yeej tsis ntxuav li. Khav tiag tiag. Yog Laj muab lab khiv li wb yeej tsis nug khiv li. Rau qhov thaum ntawd peb twb mus pom, kuv twb pom nrau ib lwm ntawd ces. Thaum ntawd koj tsis pom ntag. Thaum ntawd twb yog koj mus thiab sav. Vam Pov yawg dhia los mus yawg ntov ya pes plaws twb txheem tsis laib lub. Nrau plaws ntsig liag Vam Pov yawg tais hab. Yog no nrau theej kub theej zog. Tus no qhov muag zoo tshaj plaws li. Taub hau zoo nkauj tshaj plaws li, kub zoo tshaj plaws na. Leej twg nyiam saib no nco ntsoov nias tiv tam kaum na. Dav dub no ib teg. Muv Doom lawv muaj ib tug ne, saib puas muab hu yog ua lag xwb as. Muv Doom muaj ib tug muab hu dav dub no, rau qhov dav dub tsis tau muaj neeg hu ne. Tus no dawb ntawm qhov ncauj na, lub qhov ncauj dawb ib qho, dawb lub voj qhov ncauj ntawm me ntsis. Dub tab sis dawb voj qhov ncauj na, qab plab kuj liab xua nrog thiab na. Leej twg ho nyiam raug no kuj ho sau ntawv nug kuv los yog hu rau tus lej xov tooj 02098819861 na, los yog WhatsApp hauv los rau kuv na. Kuv tus WhatsApp yog tus lej xov tooj no tib si thiab yom. Leej twg ho nyiam raug no kuj hu los na, los yog WhatsApp los rau kuv. Kuv yuav tus nqi los kuj yog 15 kiag lawm thiab na. Kuj yog kuv tus npawg xwb thiab, thiaj li yuav laib na.